Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Ивгъуыд азы бакӕнгӕ куыстӕн хыгъд сарӕзта Национ банк, банысангонд ӕрцыд, кӕй фӕфидардӕр сты Уӕрӕсеимӕ финансты хъуыддагон ӕмахастытӕ. Афтӕ ма республикӕйы кусын райдыдта базарадон эквайринг. Нӕ республикӕйы Национ банк бавдыста хыгъд ивгъуыд азы бакӕнгӕ куысты тыххӕй арӕзт ӕрцыд анализ банчы секторы финансон архайдӕн банысангонд рӕстӕджы сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ иумӕ ӕмбӕлон уагмӕ ӕркодтой фиддонты системӕ ӕмӕ финансты ӕндӕр операциты хъуыддаг. Афтӕмӕй ныр нӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн финансты хъуыддагон ӕмахастытӕ сфидар сты ӕмӕ сын ис хорз фӕстиуджытӕ. Уӕлдай тынгдӕр ахӕм иудзинад фӕбӕрӕг фӕстаг аз Уӕрӕсейы стырдӕр банктӕ SWIFT системӕ ахицӕн куы рцыдысты, уый фӕстӕ. Ивгъуыд азӕй ма нӕ бӕстӕйы сӕйраг кредитон организаци куыста микропроцессорон картӕтӕ Мир ӕмӕ Золотая карта-имӕ. Конец отчетного года у нас выпущено порядка 18 карт. 9 из них это карты системы МИР, 9, соответственно, «Золотая корона». К концу года у нас уже подключилось 39 организаций. Ну, большая часть из них, конечно, это бюджетные организации. На конец отчетного периода в республике функционирует 14 банкоматов, 10 из них расположены в городе и 4 по районам. А сейчас мы рассматриваем вопрос установки еще двух дополнительных банкоматов. Один мы хотим разместить в районе Жилмассив и один в районе РММЦ. Уымӕй уӕлдай ма ивгъуыд азы кӕрон нӕ республикӕйы банк ӕнтыстджынӕй ныппиноныг кодта базарадон эквайринг. В отчетном году, в 2022 году, подключил услугу торговый эквайринг. И на конец отчетного года у нас уже было несколько клиентов. Сегодня, вот на сегодняшнюю дату, у нас порядка 15 уже организаций подключены к торговому эквайрингу. Он имеет плюсы как для покупателя, как для продавца, как для банка. То есть покупателю уже не нужно стоять в очередях, снимать наличность и затем идти в магазин и расплачиваться. Но для покупателя это, конечно, снижение рисков инкассации кассиров. А для банка тоже сокращается инкассация банкоматов. Конечно, это отражается и на техническом состоянии банкоматов. Хыгъдон рӕстӕджы банк рауагъта дыууӕ, иу сызгъӕрин ӕмӕ иу та ӕвзист майдантӕ. Фыццагыл нывгонд ис зынгӕ ирон нывгӕнӕг Тугъанты Махарбеджы конд ныв Нарты куывд ӕмӕ дыккаг та рауагъд ӕрцыд нӕ республикӕйы хӕдбардзинад расидыны бонмӕ. Конечно, в 2023 году мы продолжим работу, эмиссионную работу. И у нас сейчас у нас уже размещено два заказа. Один заказ – это монета СВО, и вторая монета будет посвящена 15-летию признания независимости Республики Южная Осетия Российской Федерации. А еще у нас идет работа над каталогом монет. Значит, каталог монет будет содержать информацию о монетах. А мы планируем выпустить ее на двух языках. Это на осетинском и на русском. Куыд банысан чындӕуыд, афтӕмӕй ивгъуыд аз Национ банчы райсгӕ ӕфтиаг уыд 66 милуан сомы. Ацы бӕрӕггӕнӕн 700 000 сомы фылдӕр уый размӕ азимӕ абаргӕйӕ. Основная часть доходов банка формируется из процентных доходов по размещенным депозитам в кредитной организации Российской Федерации. Еще одним важным показателем деятельности банка являются собственные средства, то есть капитал банка. И на 1 января 2023 года собственные средства банка составили 543 миллиона рублей. И увеличились они в отчетном году почти на 28,5 миллионов рублей. Нӕ республикӕйы закъонмӕ гӕсгӕ банк йӕ райсгӕ ӕфтиӕгтӕй 26 милуан сомы бахаста паддзахады бюджетмӕ. Плитиана Коцтаида, информацион рауагъдабон. Паддзахадон драмон театры сценӕйыл сӕ цӕттӕдзинад ӕвдыстой республикӕйы сфӕлдыстадон къордтӕ, се хсӕн уыдысты дунеон конкурсты лауреаттӕ. Коллективтӕ хӕст кодтой национ кӕфтытӕ. Паддзахадон драмон театры бӕстыхайы ӕрбамбырд сты республикӕйӕн ӕддейӕ алыхуызон конкурстӕ ӕмӕ фестивалты хайад чи иста ӕмӕ фӕстӕмӕ ӕнтыстытимӕ чи ӕрыздӕхт, уыцы хореографион коллективтӕ. Радон хатт та сӕ алчидӕр йӕ арӕхстдзинад ӕвдыста, аивадуарзджытӕн барухс сын кодтой сӕ зӕрдӕтӕ ирон ӕмӕ ма ӕндӕр адӕмты кӕфтытӕй. Ӕвзонг артисттӕ сценӕйыл равдыстой ирон кафты аивад, ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр хореографион ансамблтӕ, куыд зӕгъӕм, кафт, ныфс, ирон, арвырон, барс ӕмӕ ӕндӕртӕ сӕххӕст кодтой хӕххон, хонгӕ, симдимӕ, хъаматимӕ кафты номыртӕ. Ӕвзонг артисттӕ кӕд ӕмӕ иухуызон кӕфтытӕ ӕххӕст кодтой, уӕддӕр сӕ алчидӕр йӕ кафты бавӕрдта йӕ уды хъармдзинад, хорз зӕрдӕйы равг ӕмӕ курдиат. Республикӕ Хуссар Ирыстоны культурӕйы министры номӕй хореографион коллективтӕ ӕмӕ сӕ къухдариуӕггӕнджытӕй удуӕлдай куыст чи кӕны кӕстӕр фӕсивӕдимӕ, уыдонӕн арфӕйы ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта культурӕйы министры хӕдивӕг Мамиты Григорий, схорзӕхджын ма сӕ кодта грамотатӕй дӕр. Абон рамбылдта аивад. Мӕ Хуыцау зӕгъӕд ноджыдӕр мӕ хайппӕт, афтӕ рахизут мӕ сӕ фенӕм айппӕт аивады кусджытӕм. Афтӕ сӕ схонӕм ӕмӕ мӕ абон кусгӕ бакодтой, сӕгӕй дӕр фӕфыдӕбон кодтат, бакуыстат, мӕ уӕ сӕры бирӕт шас рӕсугъд чӕсгӕмттӕ ис, аивад чи уарза, рӕсугъддзинад. Концертон программӕйы ма хайад райстой президенты цур национ зарджыты паддзахадон хор ӕмӕ телепроект «Зарды уӕлахиздзаутӕй» сӕ иу Дзуццаты Тимур. Отаты Алена, Бязырты Стелла, Остаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъдабон. Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады акт райсыны боны цытӕн дарддӕр дӕр уагъд цӕуынц ерыстӕ. Бӕрӕгбоны цытӕн ӕрвылаз дӕр уагъд ӕрцӕуы дунеон турнир стъолы теннисӕй. Ныр фарастӕм аз Цхинвалы уагъд цӕуынц Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады акт райсыны боны цытӕн ерыстӕ. Хайад сӕ исы 60 теннисисттӕй фылдӕр. Уыдон сты Кӕсӕг-Балхъар, Дагъыстан, Цӕцӕн, Цӕгат Ирыстон-Алани, Стъараполы край, Ростовы област, Абхаз ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй. Ерысты сӕйраг тӕрхонгӕнӕг Андрей Климов куыд зӕгъы, афтӕмӕй турниры хайадисджыты нымӕц азӕй-азмӕ кӕны фылдӕр. Достаточно много участников соревнований. Мужчин 48, маленьких девочек 11, 11 года рождения, 2011 года. Женщины. В общем, номинации такие, что растет количественный состав. Естественно, это и обстановка, и напряжение, и соперничество. Хотел отметить, что я увидел за долгие годы, приезжая сюда, на эти соревнования, просто ярко бросается в глаза, это как начинали турнир и как сегодня. Столы, оборудование тенниса настольное стоит профессиональное. Девочки ваши маленькие и мальчики-спортсмены в форме экипировочной, фирменной. То есть видно, что инвентарь и оборудование профессиональное хорошего уровня. Ерыстӕ байгом кӕныны церемонийы хайад райстой фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар Хубежты Руслан ӕмӕ политикон парти Ныхасы сӕрдар Бесаты Зита. Я вам очень благодарна, что вы сегодня посетили нас в Южную Осетию. Мы очень хотим, чтобы вы приезжали к нам и по другим видам спорта, участвовали в этом. Ну, наверное, хочу пожелать вам удачи, интересной и азартной игры. Спасибо вам огромное. Всем участникам удачи! Дунейы адӕмты хсӕн хӕлардзинад кӕй тауынц, уый тыххӕй фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар Хубежты Руслан бузныджы грамотатӕй схорзӕхджын кодта Абхаз, Стъараполы край, Цӕгат Ирыстон-Алани ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъары стъолы теннисы федерациты сӕргълӕуджыты. Ерыстӕ уагъд цӕудзысты дыууӕ боны дӕргъы. Йӕ уӕлахиздзаутӕ фӕбӕрӕг уыдзысты райсом, уӕд уагъд цӕудзысты финалон хъӕзтытӕ дӕр. Хӕдбардзинады акт райсыны боны цытӕн ма ерыстӕ уагъд ӕрцыдысты шахматтӕй дӕр. Фӕндзай шахматисттӕй фылдӕр хайад райстой бӕрӕгбоны цытӕн ерысты. Уыдон дихгонд уыдысты дыууӕ дӕлкъордыл. Турнир байгом кодта шахматты федерацийы президент Саулохты Георгий. Цытджын церемонийы хайад райста фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар Хубежты Руслан. Турниры хайадисджытӕн ерысты уагӕвӕрды тыххӕй радзырдта организацион комитеты минӕвар Цхуырбаты Андрей. Шахматисттӕ дихгонд уыдысты дыууӕ къордыл. Фыццаг къорды хъазыдысты хистӕр кары шахматисттӕ ӕмӕ ӕрыгӕттӕй спортивон разрядтӕ кӕмӕн уыд, уыцы спортсментӕ. Иннӕ къорды та ахуырдзаутӕ. Хистӕр кары къорды иууыл цӕттӕдӕр разынд Михаил Логачев ӕмӕ ссис ерысты уӕлахиздзау. Дыккаг бынат бацахста Къодоты Андрей ӕмӕ ӕртыккаг бынатыл та ацыд Джыккайты Артур. У нас играли сильнейшие игроки республики. Мы пригласили как с города, так и с районов республики. С Северной Осетии к нам приехали. И в острой конкурентной борьбе, вплоть до последнего тура, в очень интересных схватках, у нас, интеллектуальных схватках у нас прошло наше мероприятие. Мы собрали более 50 игроков по шахматам. Это очень хорошая цифра для Южной Осетии. Регулярно растет количество шахматистов, которые у нас принимают участие на турнирах. И вот очередной рекорд мы поставили, почти более 50 игроков, более 50 шахматистов. Большое количество наших юных талантов принимало участие. Мы хотели бы поблагодарить главу комитета молодежи и спорта нашей республики Хубешта Руслана Джамаловича за оказанную нам помощь, за внимание, которое он проявил шахматам, посетил наше мероприятие, помог нам в организации. Федерация шахмат и участники нашего турнира выражают ему благодарность за это. Кӕстӕр кары къорды ӕнӕнхъӕлӕджы иууыл хуыздӕр бӕрӕггӕнӕн равдыста Бӕззаты Алан, уый йӕ хъӕзтытӕ иууылдӕр рамбылдта. Дыккаг ссис турниры иууыл кӕстӕрдӕр хъазӕг Плиты Бибо ӕмӕ ӕртыккаг бынатыл та ацыд Бӕззаты Алан. Турнир получился очень насыщенным. Шла очень ожесточенная борьба среди школьников. Как отметил Георгий Казбекович, играющих в шахматы стало больше, появляются новые таланты. Уровень игры тоже значительно повысился, поэтому в следующий раз победителей турнира «Б» уже ждем в более сильной лиге против более сильных игроков. Ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕй, кады грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Традицимӕ гӕсгӕ ӕнӕ хорзӕхтӕ нӕ баззадысты ерысты иннӕ хайадисджытӕ дӕр. Фынддӕсӕм сабидоны хъомылгӕнинӕгтӕ ахуыр кӕнынц шашкӕтӕй хъазын. Ныр та сын спорты ацы хуызӕй уагъд ӕрцыдысты ерыстӕ. Турнир куыд ацыд, уый фӕдыл у Чертхъуты Регинӕйы репортаж. Цхинвалы фынддӕсӕм рӕвдауӕндоны уагъд ӕрцыд турнир шашкӕтӕй. Хайад дзы истой рӕвдауӕндоны хистӕр къорды сабитӕ. Ацы рӕвдауӕндоны шашкӕты секци баконд ӕрцыд иу азы размӕ, ӕмӕ ныридӕгӕн дӕр сывӕллӕттӕн ис ӕнтыстытӕ. Бирӕтӕн дзы раргом йӕ сусӕг курдиат спорты ацы хуызмӕ. Шашкитӕй рагӕй архайын сывӕллӕттимӕ. Фӕлӕ афтӕ гыццыл ӕвзонг сывӕллӕттимӕ фарон мӕ хъуыды ӕрсыди. Ӕмӕ йӕ зонгӕ дӕр нӕ кодтон, сырӕхстысты, уый нӕ сырӕхстысты, фӕлӕ тынг курдиатджын сывӕллӕттӕ разындысты, тынг фӕхӕстысты хъазтыл ӕмӕ логикӕ дӕр развивать кӕна хъазт, арф хъуыды дӕр. Сабитӕй алчидӕр архайдта, цӕмӕй уӕлахиз йӕ къухты бафта. Лӕмбынӕг хъуыды кодтой сӕ алы цыдыл дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр, куыд спорты алы хуызы, афтӕ шашкӕты дӕр уыд йӕхи уӕлахиздзӕуттӕ ӕмӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕй. Фыццаг бынат лӕппутӕ ӕрцахста Пухаты Рауль. Лӕг дӕр молодец. Чызджыты хсӕн ӕппӕт курдиатджындӕр уыди Джиоты Сара, фыццаг бынат. Сывӕллӕттӕ сӕхиуыл стыр тӕлмӕнтӕ ныууагътой ерыстӕ. Кӕд фыццаг хатт истой хайад, уӕддӕр сӕ бирӕтӕ зӕгъынц, зӕгъгӕ, дарддӕр дӕр цӕудзысты шашкӕты секцимӕ. Шашкитӕ хазориджы къазын, масадикы шашкитӕ ма зӕрдӕмӕ цӕуынц, хазороджы къазын, садикыджы къазын. Тынг уарзын шашкитӕй къазын. Грамота дӕр рамбулдзӕн ӕмӕ алцыдӕр вӕййы. Лапылтум второе место, фала фантазии фаланчиву вославного. Следующий лав обязательно повезет. А кому-то это было весело, так кому-то это было скучно. Тынг уарзын шашкитӕ, ноджы папаимӕ указан хазора, мӕ рамбулын. Ӕз рамбылдтон первое место. Конечно, когда первое место того. Ӕз ма бабушка там дали указан, ма садика да шашкитӕй. А тынг интересный костюм, умный, можно сразу. Фынддӕсӕм сабидоны дарддӕр дӕр кусдзӕн ацы секци. Ахуыр сӕ кӕны рӕвдауӕндоны сӕргълӕууӕг йӕхӕдӕг. Чертхъоты Регинӕ, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Къуымӕриттаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕ ут, нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы та 14, уардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы та 13, уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕ бонӕй 22 градусы, ӕхсӕвы та 10, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы та 13, уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы та 16, рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.